нилъер Аллагьги рехсезе, нилъер кӀвараб дугӀа-зикруги гьабизе, нилъер дуниялалъулги ахираталъулги хӀажатал тӀуразе, дуниялалъулги ахираталъулги рокьукъа жалаз щвезе, лъикӀал хӀалги тӀаде рачӀине, какарал квешал тӀабигӀаталги чорхолъе рекӀелъе ратӀалъизе. Цинги гьаб жинда жаниб мавлид гьабулелъун бугеб гьаб больница гӀадамазе бищун хӀажаталъуб батулеб, цинги гьезул ракӀал чурхдул гуроги ракӀалги сах гьарулеб бакӀлъун букӀине, цинги гӀадамал разияллъун гьаниса нахъе уне, тухтурзабаздаса гӀадамал разияллъун хутӀулел, тухтурзабазул хӀалал лъикӀлъулел, гӀадамазулги, цинги гӀаммал гӀадамазулги, цинги хасал тухтурзабазулги цунцада хӀал рекъолев гъудиналлъун лъугьине, нилъер чорхолъ кинаб батананиги квешаб, шаригӀалда данде кколареб гӀамал, хасият, гьеб нилъер чорхолъа тӀаса иналъе сабаблъун букӀине. Аллагьас нилъедаса Аллагьги разилъизе, аварагасул шафагӀатги щвезе, цинги цогидал нилъер унтараз сахлъи щвеялъе мурадлъунги букӀине хасго, цогидаб щиб батананиги шаригӀалда данде кколеб нилъер мурад-къасд гьеб тӀубаялъеги сабаблъунги букӀине, Аллагьас къабул гьабулеб хьулги лъун, иншааллагьу рахӀман. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламаздалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Бисмиллагь, цебе бахъун хъвазин дагьал рагӀаби, Расуласде хӀажатаз хӀалхьизегӀан цӀализе, ХӀабибуллагь вокьараз данде русун ахӀизе, эсул хӀакъикъат бицун цо дагьаб гаргадизин. Баркат кӀудияв ТӀагьа тӀолгояз рехсолелъул тӀоцебе Аллагьасе рецц гьабизе рекъола. РахӀматалъул авараг вокьун мавлид ахӀулез, эсде салат битӀиги суннат гьабилан буго. АлхӀамдулиллагь, шукру, щибаб рецц дуе, Аллагь, гьаб эркенаб гӀумругун гӀатӀидаб ризкъи кьурав. ГӀакълуги кьун, лъайги кьун, лъикӀаб квешаб бижарав, кинниги батӀулалда тӀадрекъи жиндир гьечӀев. Гьелда хадуб салават Расуласул заталде, зоб ракьалъул тӀабигӀат тӀубан жиндие мукӀурав, тӀолго гӀалам хӀайранав, хӀурулгӀинал урхъарав, аварагзабацаги василалъун гьавурав. Хирал малаикзабаз икрам жиндие гьабурав, исламияб диналде данде нилъ ракӀарарав, данделъун салат битӀун ТӀагьа кӀодо гьавизин, гьесул баракатги щун шафагӀаталъ росизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Адамил наслуялъул васлъун вижананиги, жиндиралдаса цебе цоги нур загьирлъичӀев, зарраби рижиналде вижарав нилъер ГӀазиз, гӀаламалъ хера гьави Халикъас тӀад гьавуна. ТӀолго анбияазде илгьам гьабураб гӀелму МигӀражалдеги ахӀун АхӀмадида малъана, эзде рещтӀарал тӀахьаз тӀагьал хабар бицана, хадуб Къуръан рещтӀиндал тӀолго ил насхулъана. ХӀарф рикӀкӀун магӀна бугеб гӀилму бергьараб Къуръан къадру гьабун цӀализе нилъеда кодо щвана. Къуръан тӀабигӀат вугев ТӀагьа Расулги вокьун кьезин берцинаб салам свак тун киналго вацаз. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. РагӀи камилав ХӀабиб, калам гьуинав ХӀабиб, кинабго гӀаламатулъ гӀакълу тӀокӀав МустӀафа, тӀолго махлукъаталде дур шаргӀалъ щвей гьабурав, гьидаяталъул гъафу мун вокьиялъ рагьулев, дуде инкар гьабурав, куфруялда хутӀарав, хивалдулъ квешлъарасул ислам къабул гьабичӀев, Къуръаналъул аятаз АхӀмад вукӀин бицунев, рецц гьабизе хӀакълъиялъ МухӀаммадан цӀар тарав. РахӀманасул мулкалъулъ дуда жо бащалъичӀев, шафагӀатазул манбагӀ мун гуресда хаслъичӀев. Халилуллагь мун вукӀин далаилаз бицунев, дур суннатал цӀунарав, цӀаялдаса тархъулев. Салат битӀун БетӀергьан мун гуресде кӀалъайчӀев, МигӀражалъул асрарал мун гуресде хӀакълъичӀев, хӀуралгун малаикзабаз дур гуреб цӀар ахӀичӀев, анбияазул зумрат дур нуралъ берцинлъарав. Реццун тарал хӀадисаз хӀуфазал камиллъарав, каранда гьел цӀунарал макъамалде рахарав, къудусиял хабараз хулафаал тӀокӀлъарав, тӀолго мужтагьидзаби гьездалъун бечелъарав. Балагьун бер гӀорцӀарав, гӀалим лъугьун хӀалхьарав, гӀамал гьабун хьвадарав, рахӀматалъулъ тӀерхьарав, тӀолго махлукъаталъе мун гьавун рохел щварав, щибаб жо бижиялъе сабаблъун мун ватарав. МугӀжизатал гӀемерав, гӀаламатал загьирав, зоб-ракь нуралъ гвангъарав мун гурев расул гьечӀев. Сидраталде щвезегӀан якъзаталдаги вачун, РахӀманас гьоболлъиги гьавичӀеб дуй гурони. ЧӀаго Халикъ вихьулеб макъам дуй гурев щвечӀев, шафагӀатал рикьизе Къасим мун гурев течӀев, русулазул хатамлъун ахиралда щваниги, азалалда зарраби дур навабалъун ккарав. Башаразул эменлъун Адам вижананиги, жавгьаралъул нуралде дур гуреб цӀар абичӀев. Юсуф аварагасе берцинлъи кьунаниги, берцинавщиналъул нур дудасан загьирлъарав. Сулайманил мулкалда кверщел батананиги, зобал-ракьазул ханлъи Халикъасдухъа кьурав. Хаварикъул гӀадатаз гӀадамал гӀажизлъарав, гӀелму камиллъиялда кашишзаби мукӀурав. Киналго муъминзаби мун камун ятимлъидал, Каламуллагьил къадим ирсалъе нахъе тарав. Аллагьасул къотӀи щун къадаралде ккун хадув, къваридаб умматалъе хулафаал ратарав. Халикъасде щвеялъе муршид кквей шартлъидал, шукруни тӀадаб буго тӀагьал варислъарасда, лъалареб нух малъизе далил хӀажалъулелъул, хӀамдги рецц Аллагьасе авлияал ратидал. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Дуниял-ахираталда нажат, хвасарлъи жиндалъун бугев, жив вокьарав чиясе баракат хӀасуллъулев, бахъи кьураб къавмалъул аманат жинде бугев, жиндехун божи гьечӀев, мурадалде щоларев. РахӀматлъун гӀаламалде жив витӀи хӀакъаб бугеб, Къуръаналда Аллагьас гьедин витӀи бицарав, вижилалде цевего анбия-русулаца василатлъун жив гьавун Аллагьасде гьарарав. Гьавун хадув хвезегӀан Халикъас жиндие кьурал халкъалъе мугӀжизатал бакъ гӀадин загьирлъарав, бакъуе рагӀад гьабун цадахъ накӀкӀ билълъанхъарав, бугьналагода гьоркьоб мугьру нубуват чӀварав. МигӀражалъул гьоболлъи жив гуресе гьабичӀев, жинда рещтӀараб Къуръан къанунлъун тӀаса инчӀев, Инжилгин Тавраталъе тахӀвил къамат гьабидал, ай Инжилги Тавратги къамат хисизабун, сверизабун, бутӀа-бутӀа жо хъван хисизабидал, Къуръан жинцаго цӀунизе БетӀергьан гъоркье чӀарав. Бану Исраилазул цересел умматазде аварагзабаз рохел жиндалъун бицун тарав, жиндир заманаялда загьирлъун жив вихьани, гьесие квербакъилилан ругьбанал хӀайранлъарав. Къиямасеб къоялъги шафигӀлъун жив гьавурав, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадис жинцаго бицун тарав, жив вокьун дуниялалда салат гӀемер битӀарав, ГӀарасат майданалда квер ккун аскӀов вачунев. Кинабниги рахъалъан махӀасинул ахлакъал Аллагьас жиндир чорхол данде гьарун вижарав, дуниял-ахираталда пайда бугебщиналъул щибго нахъе течӀого халкъалъе бицун тарав. Бицунеб жиндир хӀадис нургун цадахъ букӀунев, цинги дагьал рагӀабаз гӀемер магӀнаби кьолев, гӀарифунал гурезе магӀнаби тӀокӀунарев, рекӀел басират гьечӀез гьел ратӀа рахъуларев. Гьединав ХӀабиб вуго, хӀикматал гӀемер руго, гӀурал щакъалъаниги хъвазе нилъер рес гьечӀо, русулазул хан вуго, хатамлъун витӀун вуго, тӀокӀал нилъер гӀакълаби хадур гъолеб жо гьечӀо. Халикъасул лагъ вуго, тӀокӀ гьавун вижун вуго, вижарасда гӀадин лъикӀ гьесул макъам лъаларо, гьесул уммат нилъерго, иншааллагь, хьул буго Аллагьасул фазлуялъ гьевгун рахъинилан. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Халикъас хас гьавурав ХӀабибасул хиралъи халкъалъ бицун къимат кьун рагӀалде бахъунаро. БахӀрул мухӀитӀалдасан рагӀа-ракьан лъаларел Расуласул асрараз инсан хӀайран гьавула. Авалалда вижарав, ахиралда вачӀарав, Адам вижилалдего авараглъун вукӀарав. «Аласту бираббикум?» БетӀергьанас гьикъулеб къоялъ тӀоцебе жаваб жинца «Балаян» кьурав. Жиндие гӀоло тӀолабго махлукъат бижиналъул бицен тӀахьазда жаниб бокьарасда батулев. Анкьалго зобалазда, хирияб гӀарш курсалда, алжаназда жанирги жиндир цӀар кибго хъварав. Киналниги цересел русулазе рещтӀарал тӀахьазда жаниб рехсон рохел жиндир бицарав. Дуниялалъул букӀназда бусурманав агьлуялъ азан-икъаматалъ, как ахӀи-къамат гьабиялъулъ цӀарги жиндир рехсолев. Аллагь ТагӀалаясул цӀаразда гьоркьосан 70 цӀар жиндие гӀахьал гьабурав. Гьел киналго данде къан мустахӀикъал цӀаразул рикӀкӀен азаргоялде живго ресул бахинчӀев. Халикъас жив вижарав сураталда Жабраил жиндир беразда вихьун хасаисал тӀокӀлъарав, тӀадеги кӀиго нухалъ Халикъ жинда вихьарав, хварал эбелгин эмен чӀаго жинде гьарурав. Гьел хун жив ятимлъарав, уммиявлъун вукӀарав, Аллагьас кӀодо гьавун гӀалимавлъун вахъарав. Малакун мукъаррабун яги набийюн мурсал, гьезда бихьичӀеб макъам такъарруб камиллъарав. Киналниги адянал диналха жиндалъун насхулъараб, хиси жиндие гьечӀеб Къуръан кодобе бекьурав. Кутубазул киналго церехун рукӀарал Аллагьасул рещтӀунел тӀахьазул магӀнаби жинда жанир лъураб, мугӀжизатазул аслу гьеб Къуръан Халикъас цӀунарав. Къад гӀадин бецӀаб сардилъ кинабго жо бихьулев, жиндица хӀацӀу туни цӀам ун лъин гьуинлъулев, гьуинаб мискалъул махӀ гӀетӀалдаса бахъунев, нахъа бугеб жамагӀат цеве гӀадин бихьулев. РагӀад жиндир лъугьинчӀев, ретӀелалда тӀучӀечӀев, вакъун жив кьижаниги гӀорцӀун тӀаде вахъунев, гӀадамазда кидаго хӀажат жиндир бихьичӀев, жив макьилъ вихьанани хӀакълъунго вихьи кколев. Вихьун жинде бер щварав, ракӀалда унти гьечӀев, инсан тӀаса жагьлу ун гӀалимавлъун лъугьарав. ГӀадамазе жиндаса гьаракь борхун кӀалъазе, гьединго жив нахъа тун такъдим, ай, гъоб нахъа тун цере рилълъин хӀарам гьабурав. МухӀталимлъун лъугьинчӀев, гьакъасизе байинчӀев, гьеб кӀиялдасаго жив гӀумруялъго вацӀцӀадав. Дуниял тун жив накълулъун уммат бесдаллъаниги, барзахияб чӀаголъи кидаго тӀаса инчӀев. Умматалъул киналго квешал лъикӀал гӀамалал камичӀого жиндихъе малаиказ рачӀунев, рачӀарал гӀамалазул лъикӀаздаса вохулев, сайиатал квешалал рачӀанани гьел чуриян гьарулев. Гьединго равзаялде зияраталъ вачӀарав, чӀаго жиндихъ зиярат гьабуралъун вукӀунев, магъриб-машрикъалдасан умматалъул бокьарас салат-салам битӀани гьеб буссине гьабулев. Явмул-къияматалда халкъ тӀаде бахъиналде тӀоцебе ГӀизраилас хитӀаб жинде гьабулев, жив тӀаде вахъинчӀого нахъияб гӀаламалъул анбияал, русулал гьелгицин рахъунарев. Цинги гӀарасаталда, сиратгин мизаналда жиндир шафагӀаталде гӀаламго хӀажалъулев, алжаналъул каваби кверал жинца рагьулев, жив жанив лъугьинчӀого цоги чи лъугьунарев. Гьединав ХӀабиб вуго, хӀавзалъул малик вуго, хӀажаталъув ватулев ракӀчӀарав ШафигӀ вуго, шафагӀат гьабулезул имамлъунги жив вуго, Аллагьасе хирияв хайрул барият вуго. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Берциназул сихварав, сабру бугел гӀашикъав, гӀакълу бугел хӀайранав, хӀилму бугел урхъарав, агьлуллагьазул султӀан, садатазулги имам, анбияазулги хан, халкъалъул Расулуллагь. Къуват бугел хӀинкъарав, хӀал бугел гӀажизлъарав, гӀелму бугел мукӀурав, макру бугел загьирав, залимзаби фаркъарав, факъирзаби рохарав, ханзабазул нур сонев, Сиражул Мунир вугев. Мунагьазул дараби дуниялалде щущарав, шафагӀатазул гӀорал гӀаламалъе риччарав, гӀелмугун караматал умматалъе рикьарав, авлияазул рахас нахъаса къотӀуларев. Аллагьас гьобол гьавун гьаваялде воржарав, МигӀражалдеги ахӀун АхӀмадилан цӀар тарав, хӀалкӀун салат битӀизе тӀолгоял данделъизин, ТӀагьаясул равхӀани ахӀизин мажлисалде. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Нурул Гьуда. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀизул ГӀараб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къудус. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнул ГӀиззи. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнун НагӀим. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ хьувалда ругин, щва нижер мажлисалде, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал рохел гьабулел ругин, рохел гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божиго ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе, гьарула дуда, ХӀабиб. Рокьи дуде букӀиналъ данде ракӀарун ругин, рахӀмат бикьизе вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. Гьидаяталъул Гъафур рагьизе кӀолеб гьечӀин, кӀолалги росун вачӀа, гьарула дуда, ХӀабиб. ХӀаятун ахӀи байдал гӀайиб гьабуге, ТӀагьа, атфалаз умумузул адаб ккун бахъунарин. Адаб тей махӀаббаталъ жанибго гӀанкъулелъул, нижер адаб теялда чӀобого тӀаса лъугьа. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Я гьал гӀолохъаби, суалал ругин, бугищ дие изну рагӀи абизе? ГӀайнул хӀаяталъул бицен гьабуни, гьечӀищ нужеда гъорлъ тӀул бухӀарав чи? БахӀрул мухӀитӀалъул тӀинав гвангъараб маргъалалъул сияхӀ щванищ нужехъе? Алжанал хӀайранав, хӀурал урхъарав хӀакъав Расуласул рагӀанищ хабар? Халкъул гӀаламалъул бищун хирияв Хатамул Анбия лъалищ нужеда? ЛъикӀал тӀабигӀатаз тӀалъи босарав инсанун камилин лъиде абулеб? Дуниял бижиялъе жив сабаблъарав, лъил авараг кколев гӀаламул гьуда? ГӀулумазул аслу, русулазул хан, халкъалъе рахӀматлъун витӀарав чи щив? ТӀолалго адянал насхуги гьарун, ахиралда Къуръан лъихъе рещтӀараб? Алжаналъул буракъ рекӀинеги кьун, РахӀманас гьоболлъухъ ахӀарав лагъ щив? Инжил-Тавраталда тасдикъги гьавун, таватур борхарав халифа лъалищ? Хандакъ-УхӀудалъул захӀматал къояз тушбабазда лъарав Мансур лъил кколев? Макка-хӀарам жиндие хӀалал гьабурав, ХӀираъ мегӀералда икъра рещтӀарав, инсалги жиналги жанаваралги жиндие мукӀурав мубащир киса? Алжаналъул кверщел кодобе кьурав, кавнуялда жиндир дин тӀибитӀарав, тӀолго гӀаламалъе нигӀматлъун кьурав ГӀиззул ГӀарабасе дур балагьи щиб? Ширкалъул агьлуялъ тӀалаб гьабидал, квералъ ишан гьабун моцӀ лъие хъвалхьараб? Магъриб-машрикъалда, КагӀба-рукъалда амлаказ байрахъал щив гьавун чӀварал? ЧӀухӀарал кафурал квердеги росун, басра гьарун хъанчал лъица гъурарал? Гьавазин, Сакъифал мукӀурги гьарун, гьидаят гьезие лъиралъун щвараб? Шавкат-къуваталъул хабар рагӀараб Хайбаралъул хъала лъица бахъараб? Ханзаби, къайсарал, кисрабазухъе исламалде ахӀун кагътал хъварав щив? Килщазда гьоркьоса бакараб замзам гӀаскаралъ гьекъарав къаид рагӀанищ? Жабир асхӀабасул дагьа-макъаб квер жинца тӀад лъедал бодуй гӀурав щив? Бадруялъул къоялъ къадирас битӀун, къуват зодосахун лъие бачӀараб? Лъабцӏул данде цӀарал къурайшиязул шавкат хвезабурав Расулуллагь щив? Сахратуллагьалда буракъги бухьун, Акъсаялда жаниб анбияазе имамлъи гьабизе жинда тӀадкъарав Жибриласул гьудул гьев лъалищ дуда? ШафагӀат гьабиян ГӀарасаталда гӀаламалъго ахӀи лъиде дебала? Улул гӀазмабиги хӀайранаб къоялъ халкъалъе ватулев матин кинавдай? МахӀшаралъул агьлу гӀажизлъун ккедал, гӀаршалда гъоркь сужда лъица гьабулеб? Гьезие бигьалъи жиндалъун кколев, алжаналъул кӀойин лъиде абулеб? Берал шапаниги ракӀ кьижуларев рагӀичӀищ бицуна МустӀафал хабар? РагӀат лъугьунареб хӀикматав жасад жиндие букӀарав Сиратуллагь щив? Гьаваялда накӀкӀалъ рагӀад гьабурав, гӀалхулаб ритӀучӀалъ аман гьарарав, иман жинде лъезе халкъалда тӀадав хайрул бариятил исму чан бугеб? Асмаал гӀемерав гӀулумазул ис гӀарабазда гьоркьов лъил кьибилалъул, кьобода жанивги тӀаса рищарал къурайшазул амин лъил вас вукӀарав? Эбелалда ургьиб бесдалги хутӀун, халкъ иршад гьабизе гьунар лъие кьураб? ГьитӀинго Аллагьас адабги малъун, анбияаздаса тӀокӀ гьавурав щив? ТӀокӀлъаби рицине нилъ гӀажизлъарав, гӀаламалъ хъваниги гьел тӀагӀунарев, тӀаса рищаразул сайидлъун гьавун, Сиратул Мустакъим цӀар лъие щвараб? Шаймаил баракат жидее насиблъун, СагӀдиял тархъарал матин рагӀанищ? Хъанчал Аллагьлъун ккун гӀасраби арал гӀарабазе тавхӀид лъица малъараб? ЛъикӀалдалъун дагӀват къабул гьабичӀел къабаилазда тӀад хвалчен лъурав щив? Халикъасул амру таблигъги гьабун, тавбуялде гӀалам лъица ахӀараб? Магъриб-машрикъалда, тӀолго ракьалда тӀубан исламалъул кавур рагьизе зодор цӀвабзазулгӀан цӀар борхалъарал хулафаалги тун накъуллъарав щив? Нахъ заманаялда халкъ пасалъидал, ислам цӀи гьабизе вачӀине вугев Абул-Къасим, Магьди, МухӀаммад имам анбияаздасан кинасул кколев? Куфруялъгин ширкалъ чорок гьавурав, чурун тӀолго кавну бацӀцӀад гьабизе зодосал гӀодовев ГӀиса РухӀуллагь кинаб диналдалъун рещтӀине вугев? Рехсарал суалал цохӀо жавабалъ цадахъго рорхулин, ургъел гьабуге. Гьикъарасда абе, гьев чи МухӀаммад ХӀабибуллагь нижер авараг вугин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Иман жинде лъуни чи хвасарлъулев, Саййидул Мурсалин, Сиражул Мунир, мунагьал чуризе Набию Тавбат, ниж гьесул умматан рецц гьабун кӀалъай. Улул гӀазмабазул ташлъун гьавурав, тавхӀидалде каву жинца рагьарав, талихӀ батаразе чӀобого щварав ШафигӀ вугин аве нижер хазина. Жинде иман лъезе халкъалда тӀадав, Халикъас тӀокӀ гьавун къадру борхарав, дуниял-ухраялъул ханлъи кодосев сайид вугин абе нижер авараг. Баркатал чвахулев сахӀаб гӀадинав, содорал гвангъизе нурлъун ватарав, Расул авараглъун нилъее кьедал рецц киндай гьабила БетӀергьанасе. ЖавамигӀул калим каранда лъурав, лъида, вацал, лъалеб тӀагьал хӀакъикъат, тӀолго гӀаварифал, гӀулумал, хӀикмат мигӀражалда щварав щив хадув гъолев? Шаъну жамигӀ жиндие тажаллилъарав, тавхӀидалда цебе парда хутӀичӀев, халкъул гӀаламалъе рахӀматлъун кьурав Расулуллагь вуго, гьеле дир макъам. Дин-ислам жиндалъун камил гьабизе Каримас нахъелъун цӀунараб жавгьар, боржалалде щведал загьирги гьавун, гьаб кавну гвангъараб бакъ-моцӀлъун чӀана. Бакъ-моцӀалъул канлъи бераз босула, Расуласул нуралъ курму гвангъула, каранда жаниб ракӀ чӀагоги гьабун, гьидаяталъул нух батизе кӀола. Халкъ бижилалдего зарра бижарав, жив анбияазе хатамлъун ккарав, хералъи-тӀолъиялъ тӀалъи босарав Мустафал асрарал лъица рагьулел? МигӀражалъул сордо, дол гӀажаибал, гӀарш-курсалъул харбал, Къаба Къавсайни, Сидратул Мунтагьа, Байтул Мукъаддас, бусен цӀоричӀого тӀубараб сафар. ТӀадегӀанав Аллагь, къудратав Аллагь, унго ХӀабибасул хӀикмат гьавижин. ХӀисаб гьабун инсан хадув гъоларев, хал гьабе, гӀадамал, гьав Расуласул. Гьидаяталъул нух тӀалаб гьабулез тӀоцебе битӀулеб иман-шагьадат. Аллагь цо гьавидал, цинги МухӀаммад Расулуллагь аби шартӀлъун гьав Расуласул. Гьесде рокьи гьечӀев рекӀелъ бижараб гъотӀалда пихъ байи букӀунареб жо, жиндир нафсалдаса гьеб тӀаса вищи, бусурманчиясе рес гьечӀеб амру. Аллагьасе вокьи бокьарав чияс рокьи хурхинабе аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Досде рокьи гьечӀев унтулъе ккарав, тохтурасухъе а дару гьабизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Зодиб бугеб цӀва рикӀкӀун цӀоб рещтӀаги, я Аллагь, цӀар бицинав ТӀагьаде, тӀолго хӀаваижаде, дуниял цӀураб боцӀул цӀокотӀумалда бугеб, тӀолго расан гӀемераб салатги лъе, я Рабби. Ралъдалъе ччугӀби рикӀкӀун, ччугӀбузда куркьба рикӀкӀун, кинабго сасу рикӀкӀун саламги лъе, я РахӀман. Рохьоб бугеб гъотӀ рикӀкӀун, гъотӀода тӀамах рикӀкӀун, тӀадбижараб пихъ рикӀкӀун рещтӀаги тӀаде рахӀмат. МугӀру цӀураб гӀи рикӀкӀун, гӀуру цӀураб хер рикӀкӀун, харида кьибил рикӀкӀун рещтӀаги тӀаде баркат. Их вачӀиндал цӀадалгӀан, цӀорокедал гӀаздалгӀан, гӀадад-хӀасру лъалареб хӀасул лъеги даража. Боржун унеб хӀинчӀ рикӀкӀун, хӀанчӀида куркьба рикӀкӀун, куркьбазда хӀули рикӀкӀун, хӀулиялда рас рикӀкӀун, ракьалда бижанщинаб боржун унеб рухӀ рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Анкьалго зобал цӀурал малаикзаби рикӀкӀун, малаикзабаз гьабулеб даимаб тасбихӀ рикӀкӀун, тасбихӀалъул хирияб СубхӀаналлагьги рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Алжан рикӀкӀун, цӀар рикӀкӀун, цӀер гӀадин тӀагӀам рикӀкӀун, ТӀоба абураб гъотӀол тӀолго гӀаркьел ккар рикӀкӀун, рахьдал жадул гӀор рикӀкӀун, гӀурул къватӀраби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ХӀурул гӀинал данде къан, буракъал гъорлъе рачун, гъоз рарал санабазул сарлагин къоял рикӀкӀун, къоял сардазда жанир сагӀатал минутал рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Халкъалда дин малъарал дур илчизаби рикӀкӀун, эзда тӀадкъай гьабураб тӀолго дур калам рикӀкӀун, кинабго данде къараб Къуръаналъул хӀарп рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ХӀарпалда хӀарак рикӀкӀун, хӀаракул магӀна рикӀкӀун, магӀна хъвараб тӀехь рикӀкӀун, тӀехьалда рагӀи рикӀкӀун, тӀахьал данде гьарурал гьал гӀуламаал рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. ГӀуламааз ахӀараб Аллагь дурго цӀар рикӀкӀун, кӀалдиса рухӀ инегӀан эцӀараб хӀухьел рикӀкӀун, хӀетӀ лъураб балдат рикӀкӀун, бахъараб гали рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Дос хъварал тӀахьал цӀалун тӀокӀлъарав гӀалим рикӀкӀун, гӀалимас тӀовитӀарав тӀолго жагьилав рикӀкӀун, кин гьел киназего хъварал дур даражаби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀалкӀолеб гьечӀо нижер низамалда хьвадизе, замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чулпалъун чара къотӀун ккун вуго. Чорокаб бацӀаралъе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони рорчӀизе бакӀго гьечӀо, гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо дур мунажат гурони. Диналъул къадру гьечӀел къулуба ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жубараб тӀагӀам батананиги, тӀаса лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вацияцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб БутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе гӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъунищ доге хӀакъав Расуласухъан. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀикӀкӀарал ниж забаниятал рачӀун басра гьаризе тоге, тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀераса цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафурур РахӀим, ХӀабибасда цӀолъиги, цӀадул балагьалдасан уммат хвасарлъиялъул, хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, тӀахӀал бицун кӀалъазе кӀалмуцӀин нижее кьурав. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаращиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين والحفظة. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. إلهنا يا ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحم موتانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الحمد لله. فاتحة.